dengan lengan atas bagian dalam kayak gini ya, kalau nggak pakai masker. Kalau misalkan ibu dan bapak itu bersin sama batuk, ya. Kemudian tutup mulut dan hidung dengan tisu. Kalau nggak ditutup seperti ini, bisa pakai tisu. Jangan lupa membuangnya di tempat sampah. Masker yang sudah dipakai itu, masker yang seperti ini, berarti ini sekali pakai, ya, sehari digunting atau dipisah, dibuangnya ya. Cuci tangan dengan menggunakan sabun dan air mengalir. Tidak boleh kotor-kotor seperti ini ya. Jadi cuci tangannya misalkan air yang mengalir, jadi biar bersih. Nah, udah tahu etika bersin dan baku ibu, dijalankan di rumah masing-masing ya Bu ya. Apa ya, kalau misalkan bapak dan ibu ada di pusat keramaian seperti di puskesmas, di sekolah ya Bu ya, hanya sekarang lagi di apa, dibalik-balikin kalau ada yang pusat keramaian. Makanya itu urusan dengan virus corona ya. Terus ada 6 langkah buat cuci tangan. Neng Indah, jadi kan? Kalau cuci tangannya ya kena pelanggan ibu-ibu bapak-bapak. Ada namanya sabun, kami di luar namanya sabun biasa namanya antiseptik, tapi di rumah saya namanya sabun anu pertama teh telapak tangan digosok. Biasa ditambah pertama telapak tangan, anu kedua tangan tangan kiri, terus salah-salahnya salah-salahnya kunci ya, terus dia jempol, terus kan balik kita acanya Jempol dibersihin ya. terus jari Kuku-kukunya harus dibersihin seperti ini. Jangan asal cok-cok gitu ya Bu ya. Ada di situ. Soalnya virus corona yang mereka bawa itu usianya itu 8 jam. Ya, kalau nempel di logam. Berarti kalau kita terkena di tangan nempel di logam, kita jalan-jalan selama 8 jam itu mati. Virus corona ya. Jadi kita ini harus tertutup. Udah tahu ini 6 langkah ya, harus dilaksanakan di rumah atau di mana aja kita mau makan. Terus apalagi kalau mau makan, terus kita dari puskesmas ini pulang ke rumah ganti baju ya. Ada di puskesmas banyak orang yang sakit ya. Ibu-ibu bapak-bapak mungkin dari saya cuma sekian.